hadirin meupuji dan banmandum. Maka untuk mempermudah geutanyoe beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala, peulét hati. Itu yang pertama. Peue poin nyang keupeuet? Bagaimana lé geutanyoe mencari kebahagiaan di uroe akhirat? Yang pertama, tapeugöt hubungan dengan Allah dengan taibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala dan dengan tabeujeuôh huköman dan nyang geupelarang lé Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, tapeugöt hubungan dengan manusia. Padum nyan ka, ya? Yang kedua, tapeugöt hubungan dengan sesama manusia. Mantong manusia nyang paleng pertama harus tapeugöt hubungan lé geutanyoe hana laén, yaitu ureueng chik. Uroe nyoe lé geutanyoe tapeubuet ibadah cara-cara, taseumbahyang, tapuasa, taék haji, akan tetapi meunyoe tanyoe durhaka kepada ureueng chik, jangan pernah mengharap ridha Allah Subhanahu wa Taala, jangan pernah mengharap syurganya Allah Subhanahu wa Taala. Karena neupeugah, "Ridhallahu fi ridha walidain." Keridhaan Allah Taala terdapat pada ridha dua droe chik. Apabila lé geutanyoe mantong durhaka kepada ureueng chik, jangan pernah mengharap ridha Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng chik dan banmandum. Lé geutanyoe banmandum nyoe aneuk, aneuk droe, aneuk ma, aneuk yah. Bahkan na nyang jeuet yah, yah gob lom. Walaupun ka jeuet yah gob, teutap lé droe aneuk, aneuk gob cit lom. Banmandum lé geutanyoe na ureueng chik. Maka agar lé geutanyoe meraih keridhaan Allah Subhanahu wa Taala, raihlah ridha ureueng chik. Berbuat taatlah kepada ureueng chik. Kiban cara meununggu tapeugöt taat kepada ureueng chik, meunyoe nyoe buleuen Ramadhan. Geutanyoe ka lheueh tameukeuluwarga, ka beda rumoh ngon ureueng chik. Nyan tajak saweue ureueng chik. Ka han habéh-habéh tajak sigoe-goe. Peu kheueh takalon ureueng chik tanyoe na teumon buka puasa. Nyan teukeudi hana buka puasa, kiban weueh até ureueng chik, cahya na. Mungkin ngon weueh até ureueng chik, inan murka geutanyoe, durhaka kepada ureueng chik. Ramé geutanyoe keudika ka beukeuluwarga nyang ureueng chik ka tuwoe. Lanjut. Hana istilah mantan ureueng chik, walaupun ka meukawen nyan teutap ureueng chik. Man teungku meunyoe lôn ureueng chik hana lé. Nyan tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, amin. Seumayang lam lakée bak phon dosa. Mana geutanyoe nyan? Hana. Peugah. Nyan na ringan sigoe-goe kan? Nyan na ringan ureueng chik tiep raya puasa, tiep raya haji. Man jeuet tapeugah lé droe tanyoe, aneuk taat kepada ureueng chik, aneuk nyang kon durhaka kepada ureueng chik. Na ringan lé jameun ureueng chik geutanyoe kadang-kadang geumita harta, geumita nafakah kepada geutanyoe, geutem cue ata gob. Tapi uroe nyoe hana tahiroe kon, tahiroe kiban keuadaan ureueng chik nyang geubu, bahkan tuwoe kepada ureueng chik. Na ringan ureueng chik inong paling krek basah ija keudika lahé tanyoe ngon darah banyak. Hana ringan geutanyoe. Tapi inoe ureueng chik tanyoe kadang-kadang keunong lagée keulampu. Hana troh doa, hana troh di tangan beutôi pada tanyoe, tanyoe tuwoe pada ureueng chik. Payah ringan ureueng chik pakai orang, tapi bèk meunan. Tetapi agar geutanyoe menjadi anak yang taat, anak yang berbakti kepada ureueng chik, nyoe meunyoe ureueng chik ka tuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala, setidak jih geuseumayang lagée nyang peudosa pada kirim kepada Allah. Hadirin ureueng chik dan banmandum. Kan, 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 kan. Ayo, kan. Ka, ka. Kaji, kan, kan? Ka peugah saboh. Selain ureueng chik, soe manusia nyang harus dilée lé geutanyoe tajaga hubungan deungon ureueng nyan? Ya, deungon ubat ureueng inong. Meunyoe ureueng inong selain ureueng chik, yaitu suami. Apabila lé droe murka kepada suami, nyan hana peue harab ridha Allah Subhanahu wa Taala, hana peue harab syurganya Allah Subhanahu wa Taala. Nyan ramé that gobnyan. Ureueng inong hana mungkin murka keu lakoe, takheun lakoe nyang peue hana. Lheueh lakoe nyan, hai, meurajak lé madarah, ipeue lé droeneuh, hana peue siat-at lheueh nyan. Su geulakoe meugleuh na. Nyoe geulakoe gob, nyoe style jeuet. Geulakoe droe agam-agam laén. Na cit, meunyoe jak keudè, nyan peue-peue nyang peubeutan geutanyoe. Tapi di daerah jalan droe, nyan lakoe, hana mudah, tem laén, dalam lakoe, hai laén, dia bau, peue, kan? Tem laén, hana seudia lakoe, tem sajan, hana perlu lakoe. Nyang keudua peugah tu, berbaktilah lé geutanyoe kepada lakoe. Bahkan neupeugah apabila lé geutanyoe na peubuet ibadah keunan, nyan leubeh göt. Tapi mangat po ngon peubuet ibadah keunan, nyang ka maju dua. Laén that pahala lazem kepada lakoe. Hadirin ureueng bandum. Kaji tenang kan? Hai, saboh jih lom. Saboh nyoe hana peue-peue, nyan baik. Ikei kamoe kon na ilmu pepe-pepe mumpui dapat buah. Ayo, tu hana sabar, kan? Di nukon na nyang udang, na nyang bri, kan? Na nyang lé-lé kamoe kan. Ya, mudah-mudahan kan lom mumpui juga sama tu. Nyan persis cerita Luqmanul Hakim. Luqmanul Hakim bak siwoe geujak melakukan saboh perjalanan ngon aneuk nyoe. Meunyoe istilah geutanyoe, jak u bunoe. Geujak lakukan perjalanan ngon keudè, keudè nyang na that rayeuk. Meunyoe istilah geutanyoe leumo-leumo dara, leumo mata kita, na that rayeuk nyoe. Neujak u bunoe ngon aneuk, neupeuék lah aneuk cut keudè, neujak ngon tapak. Trok nan damé keuneuk bak lamoe. Alah, hai aneuk pali, iji cut keudè yah jak tapak. Ka paloe, tadi. Maka trok lam-lam, meugeuék aneuk cut keudè, neujak aneuk tapak. Ikheun keu lam-lam, alah, hai ayah pali, jih cut keudè aneuk jak tapak. Ka paloe lom. Meutrok-trok mali, geuék cut keudè dua-dua. Na, geuék cut keudè. Ikheun keu awak mali, alah, hai ayah, aneuk saban-saban pali. Ikheun keudè beuék, ék dua-dua. Hai, begitu, meutrok bunoe, geujak, dapat dua, geuék keudè. Ikheun keu awak bunoe, alah, hai ayah, aneuk saban-saban, na keudè ka ék dua. Na cit meunan. Dari meunoe, dari meunoe, lom dulu. Dari meunoe. Nah, itu pun lagi dalam kan, rokok yang boleh dengar ni. Mungkin hanya sekian yang dapat kamoe sampaikan. Apabila ada kesalahan dan kejanggalan, kamoe mohon maaf dan semoga bermanfaat. Ya, jeuet bermanfaat, cocok, karena unzur ma qala wala tanzur liman qala. Lihatlah apa yang dikatakan, jangan pernah melihat siapa yang mengatakan. Hanya sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.